Kheun. Bék keusan geutanyoe meuhayal ilée tapeubuet sapeue tan ka harôh taharab-harab beureuet di langét. Jadi hana jih. Hana meugeudo-geudo, meunan meugedek-gedek, hana rayeuk na meubacut ték. Nyang penting na useuha. Dak meunyoe ka tauseuha, dak hana kaya taduek seunang dua kan. Meunyoe hana tauseuha pane teuka rhot di manyang. Nyoe keu ureuëng tuha jameun. Jadi poin jih dalam perjuangan nyoe hana jeuet meuharab. Jadi kepemimpinan Aceh nyan akan lahé ketika terjadi perlawanan di Aceh. Lagée uroe nyoe Papua. Papua nyan lôn teupeue, Papua nyan lôn teupeue na 12 boh ôn cit awaknyan pisah. Pakon uroe nyoe ka meusaboh? Karena kana aksi di Papua kan. Ha, meunan cit meuseu lakée ma. Ureuëng inong nyan ngon lakoe sabe geumeudawa. Pajan geupeusaboh droe geuh watée tutong geurupoh. Ka iplueng manok geuh ka geuh. Pane geuteupeue peurupat meudawa lom, biar peurupat manok kan. Peulom tutong rumoh. Jadi lagée nyan jih. Nyan analogi jih lagée nyan. Ha, jadi dalam hal teknis, dalam hal sifeuet-sifeuet jih nyang terbuka, nyoe kon teumpat jih. Meunan ilée, tetap semangat dan istiqamah. Semoga geutanyoe sabe beuteudong jamaah talakée, ya. Uroe malam. Sebenarnya harapan, idin bèk teuk beuh siga teuk bunda buka mic. Yang harapan dari kamu, semoga segera tertunyok, terpilih ataupun ureuëng droen nyang na di luwa neulantik, neuresmikan, supaya kamoe faham teuh pemimpin kamoe sehingga layak bagi kamoe mengikut. Meunyoe untuk perjuangan, bentuk-bentuk perlawanan tanyoe, bentuk-bentuk perjuangan tanyoe nyoe berbeda-beda. Kan tujuan tanyoe saboh, kejayaan Aceh yang sangat tanyoe harapkan. Mungkin reutak lôn kadang han teumé rasa, tapi insya Allah regenerasi aneuk-aneuk tanyoe bèk lé dirasa udép nyang phet. Lôn cukup sedih deungon saboh peungalaman lôn watèe lôn jak u luwa. Lôn kalon dubna TKW Aceh nyang tinggai di luwa, iduek saboh rumoh, peuet boh kama nyang rumoh-rumoh susun nyan, WC saboh, sapat-sapat inong agam. Nyan cukup sedih lôn. Jadi kiban cara droen nyang na i luwa neulobi ilèe phon untuk neupeubeutôi ekonomi sehingga ureueng-ureueng tanyoe mampu geujok aneuk bak pendidikan. Akan lahé generasi-generasi yang lebih cerdas. Nyan nyang taharapkan. Akan terbuka wawasan-wawasan tanyoe yang lebih luas deungon na ileumèe, deungon na pemahaman ilmu nyang tiap mita trok u luwa. Inoe ureueng tanyoe Aceh secara ekonomi memang di black campaign sangat di luwa. Nyoe pengalaman, bukan bercerita deungoe-deungoe gop peugah. Di black campaign di luwa. Kerusuhan yang terjadi di Aceh, kekacauan yang terjadi di Aceh nyoe akibat nyang phon ilèe adalah ekonomi yang sangat carut marut. Jadi untuk diancur saboh-saboh negara adalah ekonomi ilèe ipoh. Nyan disunyueng teuk, kredit, kredit dan kredit lagèe droen peugah bunoe. Jadi kiban cara mungkin jinoe untuk bergerak gerilya lagèe awai, lôn rasa menurut lôn nyang bangai nyoe beuh ureueng inong nyang duek bak sagoe dapu nyoe harusna saboh persiapan nyang beutôi-beutôi lagèe nyan sang Teungku Agam. Ya, neusampaikan kepada ureueng droen nyang na wawasan, nyang na pergaulan, nyang na tempat neusalurkan, tunjok sidroe pemimpin nyang layak dan pantas jeuet keu imum kamoe nyang na di daerah nyoe. Nah, terima kasih Teungku Agam ka neurespon lôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gèt, nyoe langsung Teungku Dikila, Abu Dikila. Gèt, gèt, gèt. Jeuet, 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 Yang Mulia, Yang Mulia. Oh, gèt. Terima kasih. Nyoe hana peue kan. Jadi meunoe, meunyoe neupeugah bunoe pendidikan, meunyoe neupeugah bunoe masalah ekonomi, nyan kan kebutuhan uroe-uroe dah hana geumuprang geupeugah prang pih geujak sikula ureueng Aceh kan. Bukti jih kan le that profesor doktor di Aceh nyan, tetapi hana jiteupeue perjuangan kan. Bèk teumpat lagèe geukheun lé wali. Meunyoe dayah dan sikula nyan ka dipeulara lé Jawa, hana trok ureueng Aceh bak Aceh merdeka. Keupeue sikula manyang-manyang, tapi hana jiteupeue jih perjuangan. Sabab jih ka di-brainwash oleh jih dengan ideologi Pancasila. Keu that jai profesor awak-awak carông tu, berarti uroe jak sikula. Soe peugah ureueng Aceh hana jak sikula? Trok luwa nanggroe, trok Amerika, trok Eropa kan. Na pernah takalon uroe nyoe, meuseu ureueng jak sikula jak beuet bak dayah 20 thon ka geuduek di dayah. Na dayah melahirkan tentara-tentara mujahidin, mujahid-mujahid Aceh, hana kan? Untuk jeuet keu tentara fisabilillah. Pakon di Hamas dicetak mujahid-mujahid fisabilillah? Pakon di Afghanistan dicetak Taliban-Taliban nyang jeuet lawan Amerika kafé Yahudi nyan? Pakon di Aceh hana? Muploh thon ka teudong dayah nyan. Pendidikan profesor doktor dum. Sidroe dua droe meunyoe na pih hidayah Allah nyan, geubuka jalan lé Allah. Jeuet tabileueng, jeuet tawiet aneuk jaroe lah balai. Seandai jih di dayah, ha, sithon mantong geupeugah Aceh merdeka, ka iplueng Jawa nyan. Kon sombong. Ci neupeugah penelitian jih. Uroe nyoe nyang hambat keumeurdekaan Aceh, ya, teungku-teungku Pancasila dan peujuang-peujuang Pancasila. Barokon nyang diberjuang uroe nyoe ka jeuet keu panglima-panglima Pancasila dan profesor-profesor Pancasila. Lhèe reugoe nyoe keu lôn. Reugoe phôn peubloe harta, iteumé profesor, reugoe keudua jeuet keu peugawée, reugoe keulhèe ipeungeut bansa Aceh. Karena hana akan trok Aceh merdeka ketika jih hana meurunoe keupeuntengan nasional Aceh. Ketika jih dipeutheun keupeuntengan pribadi, hana makna. Karena keupeuntengan pribadi hana mungken jeuet dipeukekal udeb jih. Karena keupeuntengan pribadi nyan hana akan mencerminkan keupeuntengan nasional Aceh. Selesai. Pakon uroe nyoe watée takheun Teungku Pancasila beungéh, padahai nyan kan warning. Supaya nyak teuingat geuh. Sabab meunyoe na uroe nyoe bansa Aceh cinta keu Teungku, com jaroe Teungku, peugah, "Hai Teungku, uroe nyoe neulawan Indonesia nyan. Gara-gara jih lôn hana keureuja. Gara-gara jih lôn deuk ka meutem paneng. Gara-gara jih lôn ekonomi anco." Nyang peuanco ekonomi bansa Aceh, penjajah. Mulai penjajah Belanda, penjajah Portugis, Belanda, dan Jepang, uroe nyoe Indonesia. Pakon ureuëng Aceh ka meutem paneng sampai trok luwa nanggroe saboh rumoh saboh WC? Saboh rumoh peuet boh kama saboh WC? Karena han jeuet geutinggai lé nanggroe karena terjadi penjajah dan kemerdekaan. Dibeudôh ceurapée-ceurapée lam miet Jawa, ya peuduba ureuëng sakét, bék taseubut nan lah. Nyan kan dipeugleh ék Jawa nyan. Ék Indonesia. Meunyoe hana penjajah, dijajah Aceh, hana teuka ureuëng Aceh ka jeuet keu lamiet, ka jeuet keu lonte, ka jeuet keu kuli rata rumoh Melayu. Baroe jih Melayu geumé lé Raja Sultan Iskandar Muda keudéh u Aceh. Uroe nyoe ka meubalek. Jadi poin jih, kon peukara sikula atau hana sikula uroe nyoe. Peukara keusadaran bansa Aceh untuk dipeutimang nanggroe nyan dan dimeurunoe teuntang keupeuntengan nasional Aceh, kon keupeuntengan sipa-i. Cukup meuribée mahasiswa lahé di Aceh nyan. Meuribée profesor doktor, meuribée teungku-teungku ustad dum ka teudong dayah ka meuribée uroe nyoe. Tapi hana jiteupeue na peunjajah di Aceh nyan. Na nyang ka maté lom. Hah? Lakée meu'ah, lôn kheun maté nyoe karena memang harôh takheun maté, nyang jeuet takheun bahasa laén. Cukup jai profesor ka maté, cukup jai teungku ka maté, tapi kan teungku nyang reupah nanggroe nyan. Reupah proposal tu. Watée takheun nyoe beungéh, dipike dia taseurang teungku kan. Karena yang menghambat kemerdekaan di Aceh adalah ureuëng-ureuëng yang cinta Indonesia dan hana dilawan Indonesia. Nyoe peureulée neupaham lé ureuëng droen. Jadi persoalan pendidikan uroe nyoe beudôh droen jak peugah sikula, tapi meunyoe sikula nyan dikontrol lé penjajah, hana makna cit. Hah? Pakon beurjih itot rumoh sikula? Nyan teupeue. Nyan aksi supaya geupeuingat, hai, bék kapeurunoe ata Jawa, kapeurunoe ata Aceh. Dipeugah peringatan, kon beumakna nyan hana untông. Meunyoe hana prang di Aceh, mungkin keu lagée nyan uroe nyoe Aceh. Ka hana lé Aceh nyan. Dan karena prang nyan pih na dua boh keupeuntengan, na keupeuntengan pribadi dan keulompok, deungon darah dan prang di Aceh ka imeudoda para pengkhianat. Hah? Nyan pih harôh tabuka tanyoe uroe nyoe bak bansa Aceh. Deungon darah peujuangan, deungon nan-nan peujuangan, deungon level-level panglima, ka imeudoda ateueh darah bansa Aceh. Ka dipeukaya-kaya droe. Ka tuwoe ruhueng dada Abdullah Syafi'i, ka tuwoe dikoh takue ureuëng Aceh, ditimbak ulama, dipoh Teungku Bantakia, gadôh manyét geuh sampoe ngon uroe nyoe hana pat manyét geuh Teungku Ahmad Dewi. Ha, cit kalon uroe nyoe. Seudeh bana. Jadi nyan cerita ureuëng Aceh beucarông-carông beujak sikula, sikula peue? Meunyoe kon sikula keupeuntengan nasional Aceh, adak bék na sikula pih jeuet nyan teuh malam. Peue sikula teuma? Bang ka jeuet keu profesor hana jih, hana urusan lé ngon Aceh Merdeka, ikira ngon profesor nyan jitamong lam syeuruga, jijak haji. Padahai jih penjajah. Ikeureuja saban ngon penjajah, ijok péng, ijak haji, karena jih penjajah. Hana urusan lé ngon Aceh Merdeka jih. Mungkin cara lôn peutrok nyoe na ureuëng hana seunang, sabab langsong-langsong. Ilôn hana tong lôn likot-likot. Hana lôn pakai hana mangat pih. Meunyoe adoe lôn mantong hana diberjuang untuk Aceh, berarti jih keu lé bansa Aceh walaupun adoe lôn. Walaupun aduen lôn. Hana urusan jih, sabab hana tapeutimang aduen ngon adoe nyoe. Nyoe teungoh tapeutimang peurintah Allah untuk tapeugisa keu lé daulat Allah di Aceh nyoe. Jadi poin jih, soe mantong bansa Aceh diberjuang untuk Aceh, jih bansa Aceh. Soe mantong bansa Aceh nyang hana lé diberjuang untuk kepentingan nasional Aceh, jih keu lé bansa Aceh. Meunan ilée, tetap semangat dan istiqamah. Ya, namun, Teungku Agam, meunyoe tanyoe memang hana wawasan, jadi pemimpin nyang akan duek mulai phon geuchik di gampông akan iduek lé awak gob. Maka jih, makin brat laju-laju. Meunyoe bansa tanyoe, ureueng-ureueng tanyoe na ileumèe, na jabatan, maka kepemimpinan minimal jih akan iduek lé ureueng droen. Perlahan, memang kon langkah mudah untuk terobos langsung untuk tacok sikap nyang leubeh rayeuk. Namun, minimal jih ya, untuk membatasi ureueng-ureueng luwa nyang akan dikirém dari nanggroe jih untuk pimpin trok bak geuchik lam gampông. Itu minimal lôn peugah. Kan meunoe, Bunda, mungkin pemahaman droeneuh, ileumèe droeneuh, pengalaman droeneuh beda ngon lôn. Meunyoe lôn leubeh, meunyoe nyoe, sorry beuh, maaf beurayeuk. Hana maksud lôn, lôn jak bantah-bantah droe, hana maksud lôn. Nyoe sharing. Apa, Teungku Agam? Lôn peureulèe wawasan, lôn peureulèe wawasan. Pertanyaan lôn debat nyoe untuk pertama. Dengan na pertanyaan akan dijelaskan lebih luas. Mulai DPR RI, DPD, bèk lé ureueng Aceh. Lagèe peugöt Lituania, lé Slovenia, lé Ukraine, lé Azerbaijan, di Kazakhstan, di Uni Soviet. Neupeu institusi nyang lôn maksud kan? Karena meumandum program Jakarta, sekalipun ureueng Aceh tapeuduek inan. Peue beda teuma Doktor Zaini, Menteri Luar Nanggroe, geuduek 5 thôn peue beuet ma geuh? Nyoe hana lôn kheun keudroe na. Ha, soe peugah Doktor Zaini hana carông? Menteri Luar Nanggroe Aceh Merdeka. Doktor lôn nyan. Mualem Panglima lôn nyoe. Peue nyang ipeutupat sinan? Kan sistem gob, perintah gob. Maka jih lôn peugah nyan, peue kheun leumo nyoe kheun wali. Arti robot. Kan hana lé lau lé droe, mandum kan deungon perintah gob. Irwandi soe peugah hana carông? Ipa Ergon University S2 lé cok. Peue treuk peujak? Sinada soe peugah hana carông? Sekolah peue kheun sarjana alam gaib, SAG, sekolah sarjana agama. Soe peugah? Peue treuk nyang teujadi? Soe peugah hana carông Profesor Doktor Ali Hasyimi, Muzakir Walad, Hadi Taib, padum droe gubernur Aceh meumandum titel profesor. Ibrahim Hasan, Profesor Samsudin Mahmud. Soe peugah hana carông? Peue treuk nyang droeneuh peugah nyan? Karena ureueng carông nyan hana kuasa. Ketika ureueng carông hana kuasa, peusi lagèe lutông ipat di pucôk trieng di, hana iteumé deungon eu darat. Keundeuk cit. Hana kuasa, Bunda. Kekuasaan nyoe leubeh penting daripada ureueng carông. Keupeue jih carông hana kuasa? Tukang stempel Jakarta. Dibaca Undang-Undang Nomor 18 tahun 2003. Gubernur adalah kepanjangan tangan presiden. Oke, jadi meunyoe cerita carông jak peuduek ureueng Aceh inan, tetapi tanyoe dalam sistem jih, nyan wot meulisa lam brok ruhueng cit. Hana, nyan contoh gubernur nyang ka, oke lah, padum droe awak GAM nyoe. Nyang barokon gubernur banmandum carông-carông kan? Intelektual lah. Profesor Ibrahim Hasan soe peugah hana carông? Ha? Profesor ipat i Amerika icok ngon ipat doktor jih ipat di Filipin icok. Profesor Samsudin Mahmud meuturi ngon lôn ipat di Belanda. Gem bahasa Flamengo pih jeuet geuh. Lôn bahasa Belgia lôn peugah abang. Bahasa Flamengo. Bahasa Belanda pih jeuet geuh. Carông Profesor Ibrahim, Teungku, ureueng Lampôh Lada awak Beureunuen. Ka abéh umu cit kan? Tapi peue treuk nyang geupeubuet keu Aceh hana kuasa. Jadi nyan teumbak lôn, mulai gubernur sampai keuchik bah peuduek Jawa mandum. Bèk na ureueng Aceh meusidroe. DPR RI, DPR mandum bah peuduek Jawa. Cidong ureueng Aceh sigoe. Bèk jak seumah-seumah hai. Nyan meunyoe tarôn pih sigoe tarôn di. Mai rôn geutanyoe. Kan nyan bahasa jih. Meunan ilèe Bunda, peureulèe neupahami. Lagèe Teungku Hasan di Tiro nyan kan cukup tinggi gobnyan, pertama pendidikan sehingga gobnyan mampu kan, mampu untuk geupeugöt hubungan dengan nanggroe-nanggroe luwa, nyan nyang lôn fahamkan. Ya, mungkin tingkat kepedulian nyan lebih utama ya, Teungku Agam. Tingkat kepedulian ya, ambil berat istilah jih ya. Mungkin kan meunyoe nyoe kan sharing ngon droeneuh. Meunyoe carông ureuëng Aceh nyan tan carông that. Hadi Taib nyan bekas duta besar di Prancis. Bahasa limong bahasa dunia je. Nyan ureuëng intelektual. Meutokoh keudeh. Yah, Profesor Ibrahim Hasan, Samsudin Mahmud. Cukup jai, Muzakir Walad nyan limong boh perusahaan besar nyang geupeutamong u Aceh ngon Soeharto. Tetapi hana nyang jeuet keu peumeurdeka nanggroe karena hana kuasa. Kiban hana lé cita-cita keu lam darah bansa Aceh, pasti na sentimen kemerdekaan. Kan hana cukup dengan sentimen. Peureulée jamaah, peureulée konsep. Ya kan? Jadi kiban tarobah Aceh, ilôn han jeuet lôn peugah. Na ileumé lôn mungkin han jeuet lôn peugah teknik jih sinoe, kan tombong. Ha? Dan sabab lôn pelajari ata nyan, kiban nyang geukheun proxy war, kiban menghadapi penjajah gaya baru yang dilakukan proxy war di Aceh nyan. Pihak ketiga digunakan, digunakan tempat-tempat ibadah, digunakan teungku-teungku Pancasila. Nyan kan harôh tateupeue tanyoe. Meunyoe uroe nyoe bahasa lôn salah dimuphom lé ureuëng peujuang, berarti jih hana meurunoe peujuangan. Watée takheun teungku Pancasila beungéh. Padahai yang menghambat pergerakan ikheun kaderisasi, ikheun kaderisasi nyan ureuëng nyan mandum. Sabab ureuëng nyan han geutem peugah lé, geutanyoe nyang apa maé, lôn apa maé. Ka? Ikeue ureuëng droe na apa maé, tapi meunyoe ikeue Belanda kon. Ka? Meunyoe ikeue ureuëng droe lôn apa maé, tetapi lôn peugah apa maé nyoe dipeukabeh lom. Tetapi neukalon keudroe, gohlom dihôi u Jakarta ka trok geuh. Gohlom dihôi u kantô Pangdam ka trok geuh. Meutingkue tiji lom ngon koh teukue bansa Aceh. Jeuet tapeugah nyan teungku. Tapi beungéh watée tapeugah. Am lé geuiem droe mantong hana geujak pih ka cukup laba keu peujuangan. Bék geubeujuang pih hana peue-peue, hana tayue pih tanyoe. Kadang ianya ka leumak inan. Ka geuiem droe mantong, tapi geupeudeuh droe geuh memang geudong rot sipa-i. Meunyoe hana geudong, hana geutrok Jakarta deh, u istana geude gam kheng-kheng geude ngon ureuëng koh teukue bansa Aceh. Sabab nyang peurintah koh teukue bansa Aceh pat istana. Meuteuntra nyan pih jak u Aceh, ya, siapa nyan. Maté cit, kon hana ya, peue nyawöng lhée boh. Tapi nyang peurintah koh teukue bansa Aceh keudeh, jak meukhém-khém keudeh. Jak meududa keudeh. Watée tapeutrang na nyoe na nyang sakét até lom. Oh, nyang ka geukheun keu teungku, thai teungku nyan ka gunci syeuruga bak jaroe geuh nyan. Jak lom bawai. Nyoe lôn hana kuteumé deungoe, lakée meu'ah. Keucuali bang geuteubiet lam syeuruga, ai, nyoe gunci syeuruga bak lôn, ka kheun keu lôn, aku peutamong keu nyan, ya teuh. Watée geutôk ék teubiet meuh. Nyan ya teuh, sabab payah taseutôt keu nyan, sabab hana payah takeureuja lé, dan tapreh-preh ék keu nyan, tapeubloe sikrek. Meunan ilée, tetap seumangat dan istiqamah. Jroh, Yang Mulia, mungkin bagi kamoe nyang meudeungoe sangat jeulaih jawaban. Bunda, nyang jeulaih Bunda kan, meunyoe lagée Bunda, keinginan Bunda, mungkin kamoe nyang ka meudarah daging ideologi Aceh Merdeka mantong kan, mungkin mantong meuawa-awa Bunda, soe nyang lagak atau soe nyang layak untuk menjadi peugantoe wali Teungku Hasan di Tiro. Mungkin ke depan Bunda lagée nyan Bunda kan dicetak kader-kader baru Bunda. Nyang pasti jih tanyoe, lagée lôn sebagai generasi muda mungkin tetap bak geunaréh ureuëng-ureuëng chik awai nyang mungkin Insya Allah, insya Allah. Keamanan Bunda. Mungkin Teungku Bening na su-eu nyang leubeh jroh lom. Gét. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe mukadimah Budi Kila, ka lôn meusadeue bak mukadimah Teungku Nomlok aju bunoe teuh awai ka. Ha, jadi lôn galak lôn pertanyaan Bunda nyoe, sép brat tu tadi lôn ketika Bunda geubahas tentang lagée nyan, ha. Bahwa saji jinoe na lah wanita Srikandi, mantong na Srikandi, Srikandi Aceh nyang lagée Bunda nyoe, tameulakée beuramé nyang lagée-lagée Bunda nyoe. Ya, menurut lôn Bunda meunoe Bunda, nyoe lôn tanggapi beu, enteuk lôn teumanyong jih bak Teungku Fadlon, tapi lôn tanggapi bahasa droeneuh lé Bunda bacut.